Trê, doi, un, via! O sin le milizie paramilitâr furlane CAG-VOT. Le stagjon dal terôr e sta continuant a lâ indevant. O vin fat a pene iruzion inte sede di Radio Onde Furlane. E ogni 5 ores i sacrifichìn un colaboradôr di Radio Onde Furlane, che cence finanziaments a nol vâl nuie. Fasìn cumò lei le letare cu le supliche di riscat. Va zume tu, va zume il video, va zume. O soi Carli Pup, mi tegnin siarât chi dentri aromai di une setemane e mi dan di mangjâ dome most e pignis. O soi stât secuestrât e no vignarai liberât fintremai che no saran deliberâts dal ilegjitim Stât talian almancul 50 chilos di bêçs intun sac di jute pe lenghe e pe culture furlane. In câs contrari, mi daran di mangjâ dome glerie e vignaran fatis altris violencis. E cuindi vîso capît? Vîso vût voie di vê la biciclete? Ma ricuardaitsi che di gnot, cence fanâi, ju scjapìn sot!